Ma ech sinn hei mam Lynn, d'Choreographin vum Flashmob. Ass et da schwéier fir esou eng Choreographie fir esou vill Leit ze entwéckelen? Also bon, ech si lo schonn e bësse méi laang sinn ech Trainer vun engem Danzgrupp an bon, fir mech ass dat e bëssen elo Routine. Et ass natierlech eng Herausforderung, et ass eppes Neies fir mech. Et huet mer ganz vill Spaass gemaach. Natierlech, et ass een ëmmer opgereegt fir en Optrëtt, also dat ass normal, et ziddert een, et ass een nervös. Bon, wéi gesot, et ass de Spaass deen zielt. Wann emol eppes Klenges schif geet, ass net esou schlëmm, dann drécke mer en An zou. D'Jugendlechen haten vill Spaass an si hunn vill Zäit dran investéiert. D'Gemeng Suessem huet eis gehollef an eis Materiel zu Verfügung gestallt. Mëss jo hei mat mam Flashmob. Wéi bass de dozou komm? Ma ech si jo beim Keep Moving an do hat eis, do gouf eis d'Trainerin gefrot an dat hunn ech ganz flott fonnt, well et ass eppes Neies an dobäi hunn ech nach ni matgemaach. Wat war da elo de But vun deem ganze Flashmob? Ganz am Ufank fir zesummen eppes ze maachen. Spaass ze hunn mat deem wat mer maachen an kënnen esou vill Jugendhaiser a Jonker ze mobiliséieren fir eppes gemeinsam op d'Been ze stellen. Herno ass eben en aneren Objektif, dat vun der Porte ouverte, dat vun de Jugendhaiser. Ma et war mega flott a mir hunn eis all déck gutt amuséiert. War ganz gutt. Ech hunn et och mega cool fonnt. Jo et war einfach mega.